Neb puas pom kuv? Neb puas pom? Neb puas pom? Yog tsis pom ces peb pw os. Neb puas pom na? Do you guys see me? Nyob zoo os noob, kuv hais koj qhov tas rau qhov tod lawm tab sis lawv tsis pom kuv ces kuv los tom qhov tshiab no, koj los tom no kuv mam teb rau koj tod na. Yes, ok, ces nej pab teb tuaj rau tus viv ncaus ntawm no lauj. Nws qhov kev nyuaj siab ces tu tu siab yeej vim tias nws tham tau nws ib tug hluas nraug. Thaum ntxov xub thawj nyuam qhuav sib tham mas hlub hlub nws kawg thiab zoo nkaus ua yeej nws siab. Tab sis tsis paub ua cas tham tham ntev tuaj mus cas zoo nkaus nws tus hluas nraug txawm cia li ua dab tsi los zoo nkaus tsis tshua yeej nws siab thiab zoo nkaus nws tus hluas nraug cia li pib hloov zuj zus lawm. Muaj ib hmos nws tus hluas nraug sau ntawv rau nws hais tias kom nkawd nyias nyob nyias ib ntus seb yuav zoo li cas. Yog li ntawd nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, nws tsis xav kom nws zoo nkaus ib tug neeg uas raug khi cia. Nws tsis pom qab yuav ua cas ces nws xav tau kom nej txhua leej txhua tus ib tsoom zej tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus muab lo lus txhawb siab rau nws no lauj, ces nej pab hais rau nws lauj. Nej puas tau nkees os? Nej yeej nkees puas yog? Pom kawg os, ok. Ces nej pab teb rau nws lauj, yog tsis muaj leej twg teb tuaj lawm ces kuv thib lawm na. No, you can't sleep yet. Haha, need to continue. Repeat, we missed it. I see you now. Oh, babe, if I repeat, it will be a lot, a lot, a lot, a lot, a lot. I couldn't repeat. It's very, very ntau ntau. I couldn't repeat, but I can summary. เห็นจ้า สวยด้วย ขอบคุณค่ะ Girl, that's your cue to move on. Okay. He's not ready for commitments. I miss the story, babe. Babe, kuv mam summary rau koj yam li nws tham tau nws tus hluas nraug thaum nyuam qhuav pib tham ces nws tus hluas nraug hlub hlub nws kawg nkaus, nws zoo li tus hluas nraug txhaj tsam txhaj rau nws tab sis ua cas tsis paub vim cas tham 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 ntev ntev mus ces nws tus hluas nraug thiaj li tsis hlub nws lawm thiab nws tus hluas nraug cia li ua phem rau nws, nws tsis ua yeej nws siab lawm ces nws tsis pom qab yuav li cas ces muaj ib hnub ces tus hluas nraug sau ntawv rau nws hais tias kom nkawd nyias nyob nyias ib ntus seb zoo li cas tso no ces nws tsis pom qab yuav li cas, nws tsis xav kom nws lub neej khi cia thiab nws tsis xav kom nws nyob lub siab ntxim mus lawm ces nws xav kom ib ze tsoom Hmoob sawv daws hais ib lo lus txhawb siab rau nws kom nws thiaj li paub ua neeg mus lawm yav tom ntej no na, okay. Leave him, trust me, he will always run back and don't fall for it, okay. Nws hais tias kom koj cia li tso koj tus hluas nraug, koj ntseeg kuv nawb, nws yeej yuav tsum rov qab ua li ko xwb no na. Hi, nyob zoo os, nyob zoo na. Move on and don't wait for him, okay. Hais tias kom koj tso tseg tsis txhob tos nws no na. Okay. Too fast. I try my best, huh? Okay, ces yog tsis tau, yog tias nej tsis muaj dab tsi hais rau nws lawm ces ua lub hoj rau kuv no ces kuv thiaj hais rau nws na. Hi, nyob zoo os, nyob zoo os. Zoo hlub, you're so good at summarizing it. He probably found someone new already. What's the point of waiting? Move on. Nws hais tias tej zaum koj tus hluas nraug twb nrhiav tau ib tug tshiab lawm es koj yeej yuav tos nws ua tus dab tsi ntxiv lawm no na. Nrog koj nyob ces tsis muaj qhov nkees li os los ua li ntawd na. Move on, you will find someone better. Kom koj kav tsij tso nws tseg na, koj yuav tsum nrhiav kom tau ib tug zoo tshaj nws xwb os. Nyob zoo os, nyob zoo na. Ok, kuv pom nej ua lub hoj ntau ntau rau kuv lawm ces kuv thiaj hais rau nws na. Ob yau, nyob zoo rau koj los thov txim na. Hais txog koj qhov na ua li cas video online txawm cia li tsis zoo ces kuv thiaj li los ua sab tom no lawm es ua rau koj qhov live los yog koj qhov tham pem ua sab ua sua li lawm lauj, thov txim na. Tab sis kuv hais rau koj, kuv teb koj cov lus hais tias yog nws hais rau koj hais tias kom neb nyob neb ib ntus no los koj teb rau nws hais tias ntawm kuv lub siab xav, kuv xav hais tias cia wb nyob ua li no xwb, tab sis yog koj yog tus txiv neej, koj ho tso lus rau kuv hais tias kom wb nyob li ib ntus rau es seb zoo li cas no los lub caij nyoog tam sim no yog koj pom tau li ko los kuv tsis txwv koj txoj hau kev. Yog muaj ib hnub twg koj nco txog kuv es koj ho xav nrog kuv tham no los wb mam rov qab ntaus xab nyeeb phooj ywg dua ib zaug ntxiv los yeej tau mas. Koj teb li no rau nws nawb. Es yog nws teb rau koj hais tias ua li ntawd no ces koj paub tseeb hais tias nws tsis hlub koj lawm. Tab sis yog nws teb rau koj hais tias es kuv tseem hlub koj ua luaj, es koj txawm yuav tsis cheem kuv li los no ces tej zaum nws tseem hlub thiab tseem tshua koj me me os. Es yuav tau sim nws siab thiab yuav tau tham cai na. Kuv hais li no rau koj xwb na, ces peb mus hais lwm tus li na. Nyob zoo rau koj thiab os Zoo Hlub, zoo siab hmo no rov qab tau ntsib koj. Kuv tau hnov kuv tus poj niam tau muab wb lub neej tuaj rau koj tham, mas kuv xav hais tias cia kuv ho muab tuaj rau koj tham thiab seb wb lub neej puas yuav koos kais zoo ib yam. Es koj pab tham nawb, thov koj tiag tiag, koj twb nyeem kuv tus poj niam zaj lawm ces thov koj nyeem kuv zaj thiab nawb. Ua tsaug rau koj lub sij hawm os tus muam Zoo Hlub. Puag thaum ub nyob rau ntuj qub qab, koj thiab kuv wb sib tham ua nkauj ua nraug, koj yeej paub hauv koj lub siab hais tias koj yuav hlub kuv tsis kawg. Tab sis qhov koj yuav kuv ntawd twb vim yog hais tias koj muaj me nyuam xwb. Kuv yeej paub zoo tias koj lub siab tsis tuag rau kuv os los, tab sis thaum wb sib yuav tau, kuv twb hlub hlub koj. Txawm kuv niam kuv txiv tsis nyiam koj, kuv niam kuv txiv tsim koj los kuv twb tsis ntseeg kuv niam kuv txiv lawv lus. Tab sis kuv yeej paub kuv yog ib tug neeg txom txom nyem, es koj yeej hlub kuv tsis kawg. Kuv yeej paub hais tias kuv yog ib tug neeg tsis txim txiaj, kuv yeej paub hais tias kuv yog ib tug laib tsis mloog lus, es koj saib kuv tsis tshua raug nqi. Kuv yeej tub sab, tab sis koj puas paub hais tias kuv yeej hlub koj nyob rau kuv lub siab tiag tiag. Twb vim yog koj mus ntseeg koj niam cov lus, twb vim yog koj xav tau lub neej kom zoo tshaj li nrog kuv nyob, koj thiaj li nrhiav kev ib puas tsav yam yuav khiav tawm kom tau ntawm kuv mus xwb. Tsis yog tias kuv siab phem rau koj nawb mog, tab sis vim koj yeej coj koj lub siab li ko rau kuv. Kuv tsis yog tus ua kom koj mus, tab sis koj sim noog koj tus kheej dua ib zaug ntxiv. Koj yog tus tso tau kuv tseg, koj yog tus mus pib tau lub neej tshiab, koj yog tus tshuav tshem wb txoj kev hlub. Txhua yam nyob ntawm wb koj yeej paub zoo. Koj hais rau tus muam Zoo Hlub hais tias koj tsis nco kuv, thiab koj hais rau tus muam Zoo Hlub hais tias kom hais rau kuv, kom kuv rau rau siab ua kuv lub neej es koj lub twb zoo zoo lawm no. Tab sis kuv hais rau koj paub hais tias koj nco ntsoov hais tias ua txiv neej Hmoob nyob rau ntiaj teb no, lawv yuav poj nrauj ces yog lawv lam yuav lawm xwb. Tus kom lawv hlub tiag thiab ua neej nrog kav mus tag ib sim neej, tsis cuag li lawv tus niam nkauj txhav qaib thiab nraug xav noog. Koj ces zoo nkaus li khob dej uas neeg twb muab haus los dua lawm tab sis haus tsis tag, luag thiaj li coj mus haus thaum lub sij hawm qhuav qa. Koj txhob tsawm maj nyom kuv mas, vim hais tias kuv yog txiv neej, kuv yuav yuav hluas nkauj, kuv yuav poj niam hnub twg los yeej tseem yuav tau. Koj txhob tsawm maj nyom mas, tias yog kuv nyob tos koj, kuv tsis yog nyob tos koj, tab sis vim yog koj siab phem lim hiam dhau lawm, kuv ntshai yuav poj niam xwb kuv thiaj li yuav tsis tau. Vim rau qhov koj yog ib tug poj niam siab phem heev. Koj tso tau kuv tseg, tso tau wb tus me tub quaj ntsuag. Yog li ntawd, kuv thiaj li ntshai poj niam lawm xwb, kuv thiaj tsis tau yuav thiaj tsis tau tsawm npaj kuv lub neej xwb. Kuv zoo siab hais tias koj mus tau tus txiv hlub hlub koj, tab sis mas cia kom koj nyob nrog koj tus txiv kom mus kom txog li 10 tawm xyoo es yog koj lub kua muag tsis los, mas kuv twb txiav kuv lub taub hau no rau koj ua tog zaum na. Kuv yeej paub hais tias koj coj li cas thiab koj lub siab zoo li cas. Koj mus yuav koj tus txiv nim qhuav mus yuav xwb, es koj txawm siv tias koj tau tus txiv hlub hlub koj lawm ntag. Txhob tsawm maj qhuas yus tus kheej nawb mog kuv tus me qub poj niam. Nyob zoo koj nawb mog. Ua tsaug rau koj nawb muam Zoo Hlub. Ok, ua li ntawd na, ua li ntawd na ces kuv hais rau neb hais tias, kuv xav hais tias no peb tsis paub neb ob leeg ko li no. Kuv xav hais tias koj los koj yeej phem, nws los nws yeej phem, neb ces phem sib xws li. Kuv tsis tuaj leej twg tog, tsam kuv mus txog Nplog teb leej tuaj muab kuv ntaus. Kuv tuaj tus poj niam tog los tsam kuv mus txog Nplog teb koj hais koj cov phooj ywg txiv neej tuaj muab kuv ntaus. Kuv yuav tuaj koj tog los ib tsis koj tus poj niam ntsuab kuv tsis pab kuv yuav khaub peeb lawm thiab. Ces kuv hais rau neb, kuv nyiam neb ob leeg ib yam nkaus na. Neb yog ob tug tom no, kuv yog tus nyob hauv nruab nrab, kuv nyiam neb ob leeg, koj los tsis txhaum nws tsis txhaum, neb ob leeg zoo tag nrho li na. Ok, li ntawd xwb os, peb mus hais lwm tus li na. Nyob zoo rau koj Zoo Hlub, ntawm no yog kuv rov qab sau tuaj has txug ntawm Nraug Noog hab Nkauj Ntseg ob tug lub neej. Ntu peb nawb mog, tug mi ntxhais Zoo Hlub, vaam hab ca sab tas koj yuav muab has. Thaum lub sij hawm txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab has rau tub maab tub qhe has tas kom muab Nkauj Ntseg thawb moog rau huv nplaj teb, yuav xa Nkauj Ntseg rov qab moog thawj thab ua neej ib zaug ntxiv. Nkauj Ntseg twb tsis tau pum Nraug Noog kawg le, vim Nraug Noog tseem nyob moog teem txim lawm. Ces txhaj le muab Nkauj Ntseg thawb lug ua ib tug me nyuam ntsuag nyob rau huv noob neej nplaj teb. Thaum lub sij hawm Nkauj Ntseg nam hab Nkauj Ntseg txiv yug tau Nkauj Ntseg, ces tsis muaj txuj moo. Nkauj Ntseg nam yug tau Nkauj Ntseg, ces Nkauj Ntseg nam txuj paa ca le tu tuag lawm. Ces ua rua Nkauj Ntseg txiv chim chim lub sab kawg nkaus, tsis xaav tu Nkauj Ntseg kawg le, txhaj le tau muab Nkauj Ntseg coj moog pub rua puab cov Moob nyob ntawm ib ncig hov. Vim has tas Nkauj Ntseg txiv txom txom nyem tsis muaj nyaj yuav lug yuav tau zaub tau mov, yuav lug yuav tau nyuj mig rua Nkauj Ntseg noj, nyob rua lub teb chaws suab puam txom nyem nyaj txag. Ces txhaj le tau muab Nkauj Ntseg coj moog pub rua ib yim Moob uas nyob ze rua ntawm puab thaaj tsaam qaab zog hov. Ces Nkauj Ntseg txiv yog ib tug tuab neeg tsis tij lim, ua loj leeb rua ub rua no lawm xwb. Nyob le ntawm Nkauj Ntseg ces nyob nrug rua yim Moob hov puab maj maam tu Nkauj Ntseg. Thaum lub sij hawm Nkauj Ntseg luj tuaj, puab txhaj le has rua Nkauj Ntseg kom Nkauj Ntseg moog zuv teb. Nkauj Ntseg ces yim Moob hov puab muab tis lub npe hu ua has tas Nkauj Mim See. Nkauj Mim See yog ib tug me ntxhais uas zoo zoo nkauj kawg nkaus. Tog yeej has tas tug me nyuam twg yog lub ntuj tso sau ntuj lug lawm ces nqaj dlaim tawv nrug rua lub ntsej lub muag yeej zoo nkauj txawv tshaaj teb txawv tshaaj chaw, ces yog Nkauj Ntseg los mas kwv tij Moob lawm. Nkauj Ntseg lug ua neej nyob rua tam ob ces Nkauj Ntseg muab, noob neej muab Nkauj Ntseg tis hu ua Nkauj Mim See os. Nkauj Ntseg muaj noob nyoog 5 xyoos 6 xyoo xwb, ces Nkauj Ntseg yeej tau ua qhev lug lawm. Muaj ib mo khub nam txiv uas tu Nkauj Ntseg hov ces muaj lub npe hu ua Xauv Lwm. Xauv Lwm hab nam Xauv Lwm ob tug muaj ib co me nyuam coob coob hab, tab sis ob tug tu Nkauj Ntseg lug ua qhev hab zuv teb xwb. Nam Xauv Lwm ces twb tsis pub ib qho chaw zoo pw rua Nkauj Ntseg kawg le. Lub ntuj twb tsis tau kaj ntug, lub hnub twb tseem tsis tau tawm, tseem pum huab tsaus nyos rua puag tim tej npoo ntuj. Twb hnov nam Xauv Lwm lub suab nthe huv lub tsev vuv vuas nqeeb ntuj lug nag ntshaus tshaav, es Nkauj Mim See tseem pw ntawm ntug cub. Muaj me nyuam aub me nyuam miv pw nrug qeg nrug rua mi Nkauj Mim See. Ces nam Xauv Lwm twb has tas, Mim See os, Mim See aw, kwv koj ob sab ceg koj sawv kawg los mas, caag yuav pw xyab tuab tug na yag yag rau ntawm ntug cub ko ib ntsis ces kuv muab koj ob sab kav hlaub ko tsij kawg rau huv qhov cub ces koj tuag kawg ntawm koj los mas. Sawv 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 sawv, caag nrug nam dlev hab nam miv pw tuag ko le lauj. Nyob le ntawm Nkauj Mim See ces vus pus qhov muag saib ua caag nam ntxawm Xauv Lwm twb sawv lug. Ces Nkauj Mim See txawm has tas, Nam ntxawm, koj has dab tsi os? Nkauj Mim See noob nyoog ces nyuam qhuav muaj 5 xyoos 6 xyoo xwb, tseem miv miv yau kawg nkaus le. Nam ntxawm Xauv Lwm ces txhaj le muab kawg lub kawm luj le luj, muab khu rua Nkauj Mim See aub ces lub kawm twb ti nkaus huv qaab xib taw. Ces nam ntxawm txhaj le has tas, Mim See, koj ca le kwv koj yaaj txha moog rua nraag teb, moog kwv ib kaug zaub npua rua kuv tsaam koj maag kawg na, nam maum dlev. Mim See txhaj le has rua nam ntxawm has tas, Nam ntxawm, kuv tsis paub ua. Ces nam ntxawm tshu ob peb khawj ob peb khawj nrov li nrawv rua Nkauj Mim See taub hau. Ntsej muag me nyuam ntsuag ntawm koj ces ntsuag caj ntsuag qaab tu qaab tu twm le koj ko. Kuv tu koj lug tau 5 xyoo no es koj twb ua tsis tau ib yam dab tsi rau kuv, tsuas pum ua tas noj li noj xwb. Lub ntuj, ua cas mej yuav muab tej tug me nyuam ntsuag zoo li no los rau kuv cuab yim neej no, cas nyuaj kuv sab ua luaj no. Koj tseem tsis paub txav li cas na? Cia li moog kag, moog luag kag koj yav ntxha nrog nraag, koj lug tsis txug tsev ces koj tuag ntsag los kav lam los mas. Yog koj moog txav tsis tau zaub npus rau kuv ces mo no koj tsis tau noj mov, koj tsis tau noj tshais kag li os. Nqaa kag tsab ntxuas no ces koj moog txug nraag ces moog txav kag zaub npua, txav kag kaav tsawb ces muab phais kag ob peb qho ces ntim kag lub kawm lug rau kuv los mas Mim Seej os, Mim Seej, cas koj yuav ruam luaj li os. Muab Mim Seej lub hauv plaj thawb moog thawb lug, ces Mim Seej tseem miv miv, Mim Seej ca le quaj lawm xwb. Ca le quaj plab ncauj qhuav es ca le quaj lug lub kua muag los nam ntxawm muab caab tawm rau nraum zoov kom ca le moog, miv miv quav xwb los yuav tau moog. Yog tsis moog ces puab yuav muab yug ntaus hab, ces Mim Seej haj le tau moog. Thaum lub sij hawm Mim Seej moog txug rua nraag haav zaub npua ces tuab neeg neem tuaj txav zaub npua ntsuag qeeg. Mim Seej tsis paub leeb, tsis paub dlaab tsi, tsis paub qaab hau, pais txug ces pais nyob saib puab xwb. Tej tug sab zoo ces txhaj le has tas, Mim Seej, Mim Seej ntsuag no, koj tuaj dlaab tsi na, cas koj aub luj kawm luj ua luaj Mim Seej os, Mim Seej. Ces Mim Seej has rua puab has tas, kuv nam ntxawm kom kuv tuaj txav zaub npua, tab sis kuv twb tsis paub ua. Ces puab txhaj le has tas, ntuj, ua caag miv ua luaj no es tsis muaj nam tsis muaj txiv hlub es ntuj twb tsis tau kaaj los tseem siv tuaj khwv los ntuj. Tsis paub txav miv npaum ko yuav caag paub txav na. Tej tug twb luj ua luaj los twb txav tsis tau le mas. Caag yuav phem ua luaj yuav muab koj tsim ua luaj le os, cas kuv le paab koj txav os. Tej tug neeg sab zoo ces txav rua Mim Seej. Mim Seej, nyav nyav kuv tug me ntxhais Mim Seej tes aub ib nyuag tug ob nyuag tug no xwb es tau los. Lub nam kawm ntev ntev ces muab ntau rua Mim Seej aub los. Lub nam kawm ces Mim Seej aub ob nyuag tug kaav tsawb, tshais ob peb nyuag nplooj lug tsev xwb los. Lub kawm ces nim kus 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 Mim Seej tej me qaab xib taw to lug ntshaav lab quas vog le os kwv tij Moob. Ces thaum Mim Seej lug txug rua peg tsev los Mim Seej nim mag tshev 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 mag ntaus ntaus. Mim Seej os Mim Seej, nam maum dlev, nam tsuv tum nkim mov. Ua caag kuv kom koj moog txav zaub npua xwb mas koj nim txav kag miv miv le nuav xwb twb tsis txaus pub ib qho kag. Ntsej muag, caag thaum twg koj mam le luj os? Caag kuv rhuav ua koj qhev ua luaj no le lauj? Moog txav ib zag txav zoo le nuav xwb. Txav npaum nkaus le lug, txav npaum nkaus le lug paam koj, lug rua koj laig xwb los nam maum dlev. Tshev Mim Seej ua luj ua lam le, tseem miv miv ces Mim Seej ces tsuas paub has tas tus Mim Seej tug ntiv teg es quaj xwb. Yog puab tshev ntau ces tseem tsis tau txawj xaav tsis tau paub quaj. Ces puab tshev npaum caag los tsis paub quaj, ces xaa tuaj no khauj tsav rua Mim Seej tej hauv plaj nrov nri nri nrawj nrawj ces Mim Seej pum nkaus quaj lawm xwb. Lub ntuj, txiv huab tais ntuj tua meem huab, caag yuav rau txim luj ua luaj rua nkauj ntseg le os los? Thaum lub sij hawm Mim Seej muaj noob nyoog le 10 xyoo ces Mim Seej txawj ua tej num lawm tag lauj. Mim Seej muaj noob nyoog le 10 xyoo ces naj nub has Mim Seej moog zuv teb ua ub ua no taag ib puas tsaav yaam. Mim Seej txom nyem sab txom nyem ntsws quaj hu lub ntuj txhua nub txhua mo. Mim Seej moog teb tuab leeg nyob rua tom tsev teb, ua dlaab ua tsuv nub, ua puj ua ntxoog luag xwb. Ces Mim Seej nyob quaj nrug rua lub tsev pheeb suab, ntuj lub naag tshaav yuav kub, ntuj yuav no, caij ntuj kub los Mim Seej ib leeg tuab leeg tiv xwb os puab yawm. Muaj ib nub ces Mim Seej txawm xaav has tas, ab, caag qhua kuv sab ua luaj no, ces cas kuv tshua nplooj seb. Mim Seej txhaj le tau nce moog rua sau lub roob sab sab nuam yaaj le nrig, tig tuaj saib rua txhua tsaav txhua yaam, tej plaag teb nplej dlaaj xwb xuav. Mim Seej txhaj le dle kag dlaim nplooj lug tshuab has tas, pwm pwm le, caag yuav qhua Mim Seej sab ua luaj no. Nkauj Mim Seej es nim muaj nam yug tau, tsis muaj txuj moo es nam nim tuag. Pwm pwm le, caag nkauj Mim Seej muaj leej txiv yug tau los, caag leej txiv nim ncaim moog lawm ntsag moog tu, es nim tseg nkauj Mim Seej nyob rua tsaab teb los rooj ntug no, seev tsis muaj nam tsis muaj txiv, qhua qhua sab ua luaj no ntuj, yog nim tsis muaj tug hlub tsis muaj tug tshua, ces ceg plhws lug hais lug zoo rua Nkauj Mim See ib zag le os los. Nkauj Mim See tshuab tshuab nplooj nce moog sab sab rua sau kev nuam yaaj ces nim tshuab lub suab nplooj moog ti nkaus rua txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab lub rooj vaaj loog. Ces Nkauj Mim See tshuab tsaa tshuab nplooj qhua qhua sab ces nim ua rua cov tuab neeg nyob rua sau txuj kev khaub lig moog rua txuj kev lub qhov rooj sau ntuj moog thawj thab, ca le lug zaum zus lub qhov rooj vaaj huv saib lub nplaj teb es puab nim sib tw has tas ntuj, ua caag leej twg nyob huv lub nplaj teb caag yuav txawm tshuab nplooj ua luaj tag, es nim yuav dleev peb sab ua luaj, nim ua rua peb ncu ncu peb tej txij peb tej nkawm le os. Ces puab nim quaj quaj puag sau vaaj loog ua rua tub maab tub qhe muab cov tuab neeg raug txim nplawm ua lwj ua lam kom moog thawj thab los puab ca le tsis moog taag lawm. Tub maab tub qhe txhaj lug has rua txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab has tas, txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab, tsis paub has tas muaj tug swm zeej dlaab qhov tsis tshwm xim nyob rua huv nplaj teb, ua le caag cov tuab neeg tuag lug puab tsis kaam moog hab puab tsis moog le lawm, puab ca le lug zuv lub qhov rooj vaag quaj ua lwj ua lam le. Txiv huab tais Tuam Meem Huab, koj yuav tau moog saib. Txiv huab tais txhaj le has tas, muab kuv dlaim av tsom nplaj teb lug rua kuv sim saib seb. Puab txhaj muab dlaim av tsom nplaj teb lug rua txiv huab tais saib. O, ua caag yog Nkauj Mim See uas yog Nkauj Ntseg, nim tshuab nplooj es quaj nrug rua txuj kev khuam sab txom nyem. Ces txiv huab tais txhaj le has tas, zag no Nkauj Ntseg tau txuj kev nyuaj sab nyuaj ntsws, nwg paub txug lawm tas txuj kev me nyuam ntsuag mob lub sab lub ntsws npaum caag lawm, caag yuav tuaj quaj tshuab nplooj ua rua kuv cov tuab neeg tseem muaj teeb meem nyob rua sau qaum ntuj no hab. Ces txiv huab tais txhaj le xaav has tas yuav ua le caag. Kaab lam muab tso tseg le hov, los ua caag txhua txhua nub txhua txhua taag kig es nws yuav khu khu Nkauj Mim See sab. Nkauj Mim See ces nim sawv ntxuv tsuj tseeg rov qaab tuaj nce sau lub roob sab tuaj rua lub roob Nuam Yaaj, es rov qaab tuaj tshuab nplooj tshuab tsaaj. Es Nkauj Mim See tuaj has lug txaj lug taus, seev lub suab kwv txhaj, kwv tij Moob luag leej tub, rov qaab nce ntxhe moog txug rua sau qaum ntuj dlua ib zag ntxiv hab. Ua rua txiv Tuam Meem Huab huab tais ntuj txhaj le xaav has tas, tug ntsej ua luaj nua le ces yuav ua caag lauj? Nraug noog txhaj le thov lug ntsib txiv huab tais, nraug noog txhaj has rua txiv huab tais Tuam Meem Huab has tas, txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab, koj muab Nkauj Mim See raug txim luj dlhau lawm. Thaum miv miv tuaj los txom nyem sab ntsws ua luaj no, txiv huab tais, koj puas kaam es cawm kuv tug Nkauj Mim See ib zag ntxiv? Txiv huab tais ntuj txhaj has rua nraug noog has tas, tsis tau, koj tseem nyob txim, yog koj lug ntsib kuv koj ntsib le ko xwb, koj puas paub has tas koj lub txim tseem yuav luj heev? Taag tam nuav tam thib plaub tam thib peb mas koj txhaj yuav tau moog thawj thab. Tub maab tub qhe rov qaab coj nraug noog moog teem txim. Nyob le ntawm nraug noog tsuas tau khua sab zim xwb, tab sis paab tsis tau Nkauj Mim See ib yaam dlaab tsi. Thaum lub sij hawm Nkauj Mim See tav kag hluas nkauj muaj nub nyoog le ntawm 15 hab 16 xyoo, lub sij hawm hov ces Nkauj Mim See zoo nkauj kawg nkaus le, lub plaub hau mas ntxhee le vog dlub qua ncab, tab sis mas khwv dlhau lawm es lub ntsej muag ceb ceb muag kawg nkaus. Lug txug rua peg tsev ces nam ntxawm has rua Nkauj Mim See has tas, Mim See os Mim See, no koj yog ib tug tuab neeg uas koj twb luj tav nkauj ntsug le ko lawm es lwm zag koj txav tawg hab, koj ua ub ua no ces ua kom koj muaj txha me ntsis mas. Yog koj txav tawg ib zag mas koj txav npaum nkaus le lug txaus hlawv koj xwb los? Koj tsis paub has tas koj yuav txav lug kom ntau ntau, koj puas paub has tas lub caij no caij ntuj lu lug nag, tawg nyoog nyoog tsauv tsis tau na, koj yuav tsum txav kom tau ntau ntau es txhaj tsis ntub nag txhaj le tsauv tau mas. Yog koj yuav tub nkeeg ua luaj le. Mim See txhaj le teb rua Mim See nam ntxawm has tas, Nam ntxawm, twb yog kuv aub tsis taug os, kuv twb txav tau ntau ntau kawg tab sis mas ntuj lu lug nag es tau ob peb nub no tawg qhuav qhuav kawg nkaus le, awm tawg nyoog nyoog kawg nkaus le, hab tsis taag le hov los kev nplua nplua es kuv txhaj le aub tsis tau ntau xwb os. Has lu lug taag le hov xwb los Mim See twb mag khauj tsav nrov nrawb rua lawm. Lub neej tam nuav yug lub taub hau hauv plaj nrug rua yug lub cev ntaj nrug yuav mag tuab neeg muab tsim ntev moog npaum le caag. Thaum muab ntaus kawg ces Mim See puv nkaus taub hau quaj xwb, txawm has tas lub hnub twb plub lub hli twb tawm lawm los twb tsis pub Mim See pw rau hauv tsev. Nam Ntxawm thiaj li has rau Nkauj Mim See has tas, Nkauj Mim See, koj ces cia li nqa nkag lub kawm ntawm ko rov qab mus rau nraag teb, koj txhob lug tsev nawb. Nkauj Mim See ces tu tu lub sab ua tsis tau li caag los kav lam, yug ib txwm kev yeej raug luag muab tsim li no ces tsis ua caag, aub hlo lub kawm cuaj loo rov qaab tuaj lawm. Thaum lub sij hawm Nkauj Mim See tuaj txug rau nraag teb ces hmo hov Nkauj Mim See pw kuj muaj txuj moo. Nkauj Mim See pw txug ib tag hmo, ces ua caag txawm hnov zoo nkaus leej twg lug khob lub qhov rooj, nrov nrawj nrov nrawj, hnov ib lub suab txiv neej hu has tas, Puas muaj neeg nyob? Nkauj Mim See thiaj li teb has tas, Leej yawm dlaab, koj yog leej twg os? Koj txhob ua li ko, kuv ntshai ntshai. Kuv yog ib tug ntxhais ntsuag tsis muaj nam tsis muaj txiv, kuv tuaj zus puab le teb xwb. Koj yuav noj kuv ces txawm noj, koj tsis txhob ua li ko phov, ua rau kuv ntshai ntshai kuv tsis tau luag. Nwg thiaj li teb lub suab tuaj has tas, Leej muam, kuv tuaj kev dleb tuaj, kuv lub npe hu ua Tooj Sua. Kuv xaav tuaj huv mej lub zog no, yog kuv tuaj ntsib kuv nam ntxawm hab txiv ntxawm puab, tab sis mas kuv tuaj txug rau ntawm ntug teb no, es kuv tseem pum koj lub tsev teb taws taws tsau hab tsawv tawg, kuv tsis tau luag moog lawm. Kuv txhaj xaav has tas koj lub tsev teb tseem muaj pa ncu lw log ces ntshe tseem muaj neeg nyob, kuv txhaj lug khob koj qhov rooj os. Nkauj Mim See txhaj has tas, Yog koj yog neeg ces kuv mam qhib qhov rooj rau koj. Nkauj Mim See txhaj li qhib qhov rooj, ua caag yog ib tug tub hluas kwv dlaim nplooj tsawb, hnav ib ce qhaub dluag txhab haam, rau ib saib khau taws dlub nkaag lug. Ces Nkauj Mim See txhaj has tas, Leej yawm dlaab, caag koj hnav nroog rho txawv ua luaj? Nwg txhaj has rua Nkauj Mim See has tas, Au, kuv los, kuv tuaj txuj kev dleb kev ncua ntev tuaj, tab sis kuv tuaj saib kuv nam ntxawm hab txiv ntxawm puab. Es koj lub npe hu li caag na? Nkauj Mim See txhaj teb has tas, Kuv ces kuv hu ua Nkauj Mim See os. Es koj ne? Kuv hu Tooj Sua os Nkauj Mim See. Nkauj Mim See txhaj li muab nab tsaaj coj lug pua rua Tooj Sua pw ntawm ntug cub. Thaum lub sij hawm kaj ntug ces Nkauj Mim See txhaj li ua tshais rua ob tug noj. Thaum ua tshais rua ob tug noj taag ces Tooj Sua txhaj has tas, Nkauj Mim See, ua caag koj yog ib tug ntxhais koj yuav tuaj pw teb tuab leeg li no? Hav zoov ntsuab xwb xab lub taag npaum no es koj tsis ntshai los? Nkauj Mim See txhaj has rua Tooj Sua has tas, Ntshai los mas, caag leej twg hab yuav tsis ntshai? Hav zoov nuj txeeg ntsuab xwb xab, lub ua luaj cuaj lub roob yim lub haab, txhua txhua qhov chaw txaus ntshai taag. Thaum lub sij hawm tsaus ntuj, hnov tej me suab me nas me noog me kaab npis txhua tsaav txhua yaam quaj, yeej ua rua kuv tsis tau luag, tab sis kuv yeej keev nyob li no ces kuv nyob swm lawm xwb. Thaum lub sij hawm hov Tooj Sua txhaj tau nug Nkauj Mim See has tas, Nkauj Mim See, ua caag koj yuav txaus hlub ua luaj es koj ne, koj nam koj txiv moog qhov twg lawm os? Kuv nam kuv txiv ces kuv hnov puab has tas thaum kuv nam yug tau kuv lug twb tsis tau txwm peb taag kig, kuv nam twb tuag lawm. Nyob li ntawd kuv txiv ces tu tsis tau kuv, txhaj li coj kuv moog pub rua puab. Tsis paub xyov kuv txiv tuag los cab moog loj leeb rua teb chaws twg lawm. Kuv ces yeej nrug puab nyob ua puab qhev lug txug naj nub nwg no, ces puab muab kuv hu Mim See Nruag Nog xwb os. Has rua Tooj Sua taag ces Tooj Sua pum tau has tas ntxim hlub kawg nkaus le. Tooj Sua txhaj has tas, Nkauj Mim See, kaj ntug lawm hab ces kuv yuav moog rua tom zog lawm os, koj puas moog na? Kuv tsis tau moog os, kuv tseem yuav zuv kuv lub teb hab kuv tseem yuav ua hauj lwm ntau tsav ntau yaam, kuv tseem tshuav num ua es koj moog koj ua ntej os. Tooj Sua txhaj le lug rua tom zog lawm. Nyob le ntawm Nkauj Mim See ces naj nub naj mo ua laj ua teb, tua cug pub qab pub npua. Lub sij hawm dlhau moog ntau xyoo, ntsib pes tsawg tug tub hluas los thaum puab noog txug Mim See lub neej ces puab nam puab txiv tsis pub puab yuav. Tooj Sua txawm yuav nyam Nkauj Mim See los tsuas pum le kev ib vuag dlua xwb. Tooj Sua yog ib tug tub txawj tub ntse, ib tug neeg txom nyem yuav ua caag moog caum cuag lub meej mom. Nkauj Moog Mim See kuj tau plaam Tooj Sua tsis tau hlub, txuj kev hlub kuj tsis tau yuav. Thaum lub sij hawm Nkauj Mim See muaj noob nyoog li 23 xyoo, Nkauj Mim See kuj tau paub ib tug tub hluas muaj lub npe hu ua has tas Pob Tsuas. Los Nkauj Mim See thaam pes tsawg tug txuj kev hlub los lub ntuj Yawm Saub yeej muab Nkauj Mim See ua plaam tag nrho. Thaum lub sij hawm Nkauj Mim See muaj noob nyoog li ntawm 30 xyoo, Nkauj Mim See yog ib tug nkauj leeg nkauj laug. Nkauj Mim See tsis tau muaj quas yawg yuav ces taag teb taag chaw nyo hab tshev Nkauj Mim See has tas tug neeg nkauj laug ua tsis tau ib yaam dlaab tsi. Nam tij nam ntxawm tag nrho txhua leej txhua tug ces yeej tshev Nkauj Mim See has tas Nkauj Mim See nkauj laug xwb. Muaj ib nub ces Nkauj Mim See nam ntxawm has rau Nkauj Mim See has tas, Mim See os Mim See, ua caag koj tug ntsej muag ntawm ko es yuav ua nkauj laug 30 xyoo le? Ntuj, caag kuv yuav rhuav koj ua luaj le os, hnub twg koj mam le muaj moob coj kag koj moog yuav hab na. Txawm has tas tsis ua tshoob lawm los kuv muab pub kag rau puab los mas koj tseem tuag rau kuv laug hab los. Mim See txhaj teb rau nam ntxawm has tas, Nam ntxawm, txawm has tas tsis muaj tuab neeg yuav kuv los kuv mam nrug koj nyob, kuv mam ua koj qhev moog kom taag ib sim neej. Ntshe yog kuv yeej nqa tau dlaim ntawv nyaj keeb puj txwm peg ntuj ub lug tsis muaj txij tsis muaj nkawm os. Ces nam ntxawm muab Nkauj Mim See tshev tshev ua lwj ua lam, ua rau Nkauj Mim See tu tu lub sab los tsis pum qaab yuav ua le caag. Nkauj Mim See tawm plawg moog rau tim tej hauv peg qaab zej qaab zog mas txhua leej txhua tug has tas Nkauj Mim See nkauj laug 30 xyoo xwb, tsis muaj tuab neeg nyam Nkauj Mim See, tsis muaj tuab neeg txais tog, tsis muaj leej twg leeg txais. Nws ua rau Nkauj Mim See tu tu lub sab, es Nkauj Mim See nim rov qaab tuaj nuam yaaj rau sau lub roob sab, es Nkauj Mim See rov qaab tuaj tshuab nplooj hab lug txaj lug taus. Tu tu lub sab rov qaab moog tis rau sau ntuj, ces ua rau txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab rov qheb rooj ntug saib, ces Nkauj Mim See quaj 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 quaj, ces txiv huab tais ntuj txhaj has tas, Tseem tsis tau txug Nkauj Mim See lub caij lub nyoog kws kuv hu Nkauj Mim See lug, tseem tshuav ob peb xyoos ntxiv os. Lub sij hawm hov dlhau lug ces txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab txhaj le tso txuj koob moov uas phem tshaj plawg rau Nkauj Mim See tam ob. Thaum lub sij hawm hov ces Nkauj Mim See xav xav yuav quas yawg lawm los tsis muaj ib tug tuab neeg yuav nyam Nkauj Mim See lawm ces txawm muaj ib tug tuab neeg uas nwg twb muaj quas puj muaj me nyuam lawm ces nwg tuaj tham tham Nkauj Mim See, ces Nkauj Mim See kuj ca le qaug txuj kev hlub qaug quav rau nwg. Ces Nkauj Mim See txhaj le tau muaj txuj kev hlub luj nrug nwg. Thaum lub sij hawm hov Nkauj Mim See lub neej txom nyem kawg vim has tas tsis muaj txuj moo, Nkauj Mim See kuj lug muaj nwg tug me nyuam. Tab sis thaum lub sij hawm Nkauj Mim See muaj me nyuam taag zej taag zog ces tshev Nkauj Mim See ua lwj ua lam, nwg kuj tsis tuaj coj Nkauj Mim See moog yuav hab. Nkauj Mim See nam ntxawm los tshev Nkauj Mim See ua nub ua mo, has rau Nkauj Mim See has tas, Mim See os Mim See, caag koj tseem muaj tej plab nam tsaub zoo le ko hab? Ua caag koj tug neeg ntawm ko caag yuav nkim kuv lub zug tu koj luj ua luaj le? Kuv tu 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 koj taag npaum le nuav los thaum kawg koj tseem ua rau kuv poob ntsej poob muag hab. Mim See os Mim See, nam tsuv tus nkauj leeg nkauj laug 30 xyoo, nam ntsej muag ko, caag kuv yuav paab koj txaj muag ua luaj le? Koj lub qhov muag plig lawm los? Koj tsis pum has tas puab muaj quas puj puab muaj me nyuam tub se, es koj tseem tham puab tug quas yawg hab? Zaum no koj muaj me nyuam lawm koj yuav ua caag muab koj lub ntsej muag ko moog ntsaws rau qhov twg? Nyob le ntawm Mim See ces tau txuj kev lwj sab lwj ntsws tshaj le ib puas npaug uas neeg nplaj teb tsis paub. Taag nrho txuj kev nyuaj sab nyuaj ntsws muab tso taag nrho rau Mim See lub neej. Nkauj Mim See ces quaj yuav lawm xwb. Nkauj Mim See txhaj le tau has rau Nkauj Mim See tug hluas nraug has tas, Qaab Thoob, koj tsis hlub kuv tag, koj tsis yuav kuv es kuv nam ntxawm tsis tshev kuv, kuv yuav ua caag os? Nkauj Mim See tug hluas nraug Thoob txhaj le has rau Nkauj Mim See has tas, Mim See, kuv thov txim koj, kuv yeej muaj kuv quas puj lawm, tab sis kuv lam tham koj ua si, tsis paub has tas yuav muaj taug me nyuam hab. Kuv yuav tsis tau koj ces cas kuv mam tuaj muab koj ntxuav xwb es koj txhob tu sab rau kuv os. Mim See ces tu tu lub sab quaj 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 los puab yeej tsis yuav Mim See ces Puab tuaj muab Mim See ntxuav khub tag, ces Mim See chim chim sab. Mim See xav has tas, ab, tus kuv sab ua luaj no ces kuv tseem yuav muaj ib plab me nyuam li no hab, ntshe kuv ua neeg npaj teb no tsis zoo lawm os. Yog zoo li no ces cas kuv moog muab kuv txuj sa txuj le ntho kuv moog dlai tuag. Mim See txhaj le yuav moog dlai tuag ces mob mob Nraug Noog lub sab. Nraug Noog txhaj le has rua txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab has tas, txiv huab tais, yog koj tseem ua rua kuv tug nkauj Mim See nkauj ntseg moog dlai tuag hab ces ntshe nwg lug txug rua sau ntuj ceeb tsheej es koj yuav muab nwg teem txim zoo le kuv es. Kuv twb yuam kev lawm es kuv tsis pub kom nkauj ntseg yuam kev le kuv lawm txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab. Thov koj los mas, thov koj. Ces Nraug Noog txhaj le thov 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 txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab ces txiv huab tais ntuj txhaj le has tas, mej cov tuab neeg nyob rau nplaj teb thaum twg chim, thaum twg xaam tsis pum txuj hauv kev ces pheej yuav muab txuj hlua coj lug khi lub ncej dlaab. Mej cov tuab neeg nyob rau huv nplaj teb, thaum twg chim, thaum twg xaav tsis pum txuj kev tawm ces yuav muab lub tshuaj coj lug noj. Mej cov tuab neeg nyob rau nplaj teb, thaum twg txuj kev twm lawm ces yuav moog dlha zeb yuav moog dlha rua. Mej cov tuab neeg nplaj teb lub sab tseem nyoog hab phem heev. Ua le caag tsuas xaav qhov tua yug tug kheej tag moog le xwb. Tsis paub has tas yaam yug ntsib hov vim yog yug muaj kev npam los ua caag. Yog Mim See yuav muab Mim See tua, tua tuag rov qaab lug ntsib kuv, lawv yeej yuav mag teem txim tuab yaam nkaus. Nraug Noog txhaj tau thov txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab has tas, txiv huab tais ntuj, kuv thov koj hab os, kuv tsis xaav kom Mim See tuag le nuav. Ces txiv huab tais ntuj tsis kaam cawm. Nraug Noog mob mob lub sab los ua tsis tau le caag. Nraug Noog mob mob lub ntsws los ua tsis tau le twg. Neeg nplaj teb caag yuav tsum ua luaj tag hauv lub ntuj. Thaum twg txuj kev hlub twm, thaum twg xaam tsis pum txuj kev hlub nyob rau qhov twg lawm ces txuj kev tuag yog koj txuj kev hauv kev lawm xwb los. Yog dlhau ntawm txuj kev tuag tsis muaj lawm ces koj tsis xaav ua neeg nyob lawm. Mim See kuj ca le tau dlai tuag nyob rua tam ob yaam tsis muaj txaj tsis muaj nrig huv lub nplaj teb. Thaum lub sij hawm Mim See dlai tuag taag, Mim See lug txug rua sau ntuj, Mim See rov qaab lug khob rua lub tswb, nrov li nreeg tuaj rua txiv huab tais ntuj. Ces txiv huab tais ntuj txhaj kom tub maab tub qhe moog saib. Tub maab tub qhe txhaj le has tas, txiv huab tais ntuj, yog nkauj Mim See nkauj ntseg rov qaab lug txug lawm os. Txiv huab tais ntuj txhaj kom caw lug ntsib txiv huab tais. Thaum nkauj Mim See lug ntsib txiv huab tais, ces nkauj Mim See quaj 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 quaj, nkauj Mim See has tas, txiv huab tais ntuj Yawm Saub, caag koj tso kuv moog rua huv lub nplaj teb, koj yuav muab kuv tsim txom sab ntsws ua luaj nuav. Koj muab kuv ua me nyuam ntsuag tsis muaj nam hlub kuv, tsis taag le hov koj tseem ca tuab neeg nplaj teb muab kuv tsim ua phem rua kuv. Kuv tu kuv lub sab dlhau lawm. Txiv huab tais ntuj txhaj has tas, vim le caag koj txhaj lug txug ntawm nuav? Koj dlaim ntaub noj ntawv haus twb tseem tsis tau taag, ua caag koj maaj lug ua luaj? Nkauj Mim See txhaj le has rua txiv huab tais ntuj has tas, txiv huab tais ntuj, kuv ua tsis tav hab kuv ua tsis taug, mob kuv lub sab dlhau lawm. Kuv xaam tsis pum nyob huv lub nplaj teb yuav muaj ib txuj kev qhov twg pum kev rua kuv le. Txiv huab tais ntuj, kuv ua tsis tav, thov koj hab, kuv nyoo lawm os. Txiv huab tais ntuj txhaj has rua nkauj ntseg has tas, koj yuav rov qaab tau haus nam dlej ab dlej dlaw, kuv yuav rov qaab xa koj moog thawj thab rua huv noob neej dlua. Koj yeej ua txhum lawm, tab sis koj yog ib tug tuab neeg uas kuv coj moog sim rua neeg nplaj teb. Yog le hov, kuv yuav muab koj teem txim, koj yuav rov qaab moog dlua ib zag ntxiv. Nkauj Mim See txhaj le pe hlo txiv huab tais ntuj has tas, txiv huab tais ntuj, kuv nyoo lawm os. Kuv pum txuj kev nyuaj sab nyuaj ntsws, nam tuag tseg txiv, txiv tuag tseg nam, me tub me nyuam tuag, nam tuag tseg me tub me nyuam. Kuv pum le nuav xwb kuv twb nyuaj lub sab txaus. Kuv pum txug tuab neeg txuj kev khib kev nkhaus kev tsim txom tuab neeg nyob rua nplaj teb txaus lawm os. Kuv nyoo lawm. Txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab txhaj has rua nkauj ntseg has tas, yog koj nyoo lawm si, koj ua koj qhov dlej num tsis tav, ces noob neej txug caij txug nyoog, dlej yuav nphau, teb yuav ntxeev, noob neej yuav tuag, aav yuav sau. Koj puas yuav yeem mas? Hab mej cov tsaj hu ua tsaj ntseg nyob rua nruab dleg, Tsaj nyob rau nruab nqhuab yuav tsis txawj hais lug lawm lauj, vim koj ua tsis tas. Ces Nkauj Ntseg txhaj le tsaa hlo teg has tas, txiv huab tais Tuam Meem Huab, kuv nyoo lawm os. Kuv yuav ca kom lub nplaj teb nuav tuab neeg nplaj teb sab phem dlhau lawm. Kuv yuav ca kom lub nplaj teb nuav muaj aav toj pob. Kuv yuav ca kom lub nplaj teb nuav muaj aav sau, muaj aav nqeeg, kom tuab neeg nplaj teb rov qaab muaj txuj kev txom nyem. Kuv ua tsis taug lawm, ntshe kuv yuav ua tsis dlhau le. Ces txiv huab tais ntuj txhaj has rau Nkauj Ntseg has tas, yog koj ua tsis dlhau ces txhua tug neeg nplaj teb puab yuav ua tsis tas, puab yuav muaj txuj kev lwj sab lwj ntsws, kev sib ntxub kev ntxub ntxaug nyob rua huv noob neej. Yog tug twg ua neeg zoo ces tug hov txhaj le ua tas xwb. Thaum kawg txiv huab tais txhaj le tau muab teem tseg has tas, xaa tuab neeg moog ua tuab neeg nyob rua nplaj teb. Yog koj ua zoo ces koj txhaj tau zoo, yog koj ua tsis zoo ces koj yuav ua ib tas dlhau ib tas, ib txheej dlhau ib txheej. Thaum lub sij hawm hov Nkauj Ntseg tsis kaam moog lawm ces txiv huab tais txhaj le tso Nkauj Ntseg moog ntsib rua nraug noog. Ces txiv huab tais txhaj le rov qaab tso lub nplaj teb nyob rua huv moos moj, ntuj qhua teb nkig, lub teb chaws Nplog teb txhaj le tso rua tsev neeg Moob, yog tsev neeg uas txom nyem sab ntsws nyob rua toj roob hauv pes, txhaj le tso rua raj tso txhuv nyob ruam le khuav rau tuab neeg nplaj teb rov qaab moog yos tshaam zoov tshaam tsuag tua noj le thaum ntuj tsim teb raug. Nyob le ntawm Nkauj Ntseg hab nraug noog ob tug sib ntsib, ces nraug noog los quaj rua Nkauj Ntseg lub nqaws tab, Nkauj Ntseg los quaj rua nraug noog lub nqaws tsho. Txiv huab tais txhaj le has tas, Nkauj Ntseg hab nraug noog, ib tas dlhau ib tas, ib txheej dlhau ib txheej, meb txuj kev hlub zoo zoo los ntshe kuv yuav tso tsis tau meb moog rua noob neej. Nyob rua nplaj teb, tuab neeg sab phem dlhau lawm, txhua txhua khub nam txiv yog laam sib hlub le meb ces ntshe lub teb chaws twb txawj tag tug. Tab sis nyob rua noob neej, lub nplaj teb tsis txawj sib hlub, muaj txuj kev sib khib, muaj txuj kev sib txom nyom nyom ces kuv yuav tsis coj meb moog ua txij ua nkawm es nraug noog. Ca koj moog thawj thab rua nplaj teb, koj moog rua noob neej, koj muaj kev txim luj. Koj yuav moog yuav kom tau ib tug quas puj, ces tug quas puj ntawd yuav lug tsim koj. Nyob le ntawm Nkauj Ntseg los kom moog yuav tau ib tug txiv kom lug tsim Nkauj Ntseg. Tas neej nuav, Saub txhaj muab ua tseg, txhaj le muab sau ca, muab has lug ntsuag ua ib txheej dlhau ib txheej, ib tas dlhau ib tas. Vim yog lub hauv paug yog Nkauj Ntseg hab nraug noog ob tug moog leeg rua Tuam Meem Huab saum ntuj. Naj nub nwg nuav dlhau lawm pes tsawg tas neej lawm os, kws peb cov tuab neeg nplaj teb txhaj le tau tug txij nkawm tsis tsaws sab xaav. Yog tug neeg twg hlub hlub peb es yog peb tug txij tug nkawm ces Tuam Meem Huab saum ntuj txhaj le yuav tau muab rub rov qaab moog rua saum ntuj ceeb tsheej. Tug txij tug nkawm twg txhaj le tsis muaj ib qho kev kaaj sab, txhaj yuav sib caav sib tshe ua nub ua mo. Tsis taag le hov, tuab neeg nplaj teb noob neej thaum twg chim sab tu sab tuaj, txhaj le yuav xaav tua tug kheej. Thaum twg nyuaj sab nyuaj ntsws tsis muaj kev tawm lawm ces txhaj le xaav txim txom yug tug kheej kom tuag. Txhaj le yuav qha tau has tas yog koj tua koj tuag ces koj tsis dim koj txuj kev nyuaj sab, tab sis koj moog txug rua saum ntuj Tuam Meem Huab ces puab yuav rov qaab xaa koj lug rua noob neej, koj tseem yuav lug mob sab nyuaj sab nyuaj ntsws tshaaj qhov qub. Nkauj Ntseg hab nraug noog ob tug ua tsis tas ces ob tug txhaj le tsis sib tau, txhaj le muab ob tug cais ua paab ua pheev ib tas dlhau ib tas, ib txheej dlhau ib txheej. Naj nub nwg nuav peb tuab neeg nplaj teb txhaj le nrhav tsis tau peb tug txij nkawm, txhaj le muab has tseg sau ua ca tas, tas neej nuav kuv tsis muaj txij nkawm os kwv tij Moob. Kuv zaaj lug ntsuag, kuv yuav muab has kom meej meej mas ntev tshaaj nuav zoo hlub, tab sis kuv muab has le nuav tuaj rua koj xwb, vim kuv twb tsis ncu qaab ib txha lawm. Lwm nub kuv muaj caij nyoog kuv mam muab sau kom ntau tshaaj qhov nuav tuaj rua koj pav dlua ib zaag ntxiv rua peb noog nawb. Kuv thov txim tshuav ib qho tsis ncu qaab has lawm. Tog naj nub nwg nuav, txhua txhua tug noog txhaj le xaav nyob kom qhov chaw muaj ntoo hab muaj dlej, los vim has tas muaj Nkauj Ntseg nyob rua hov. Naj nub nwg nuav, tog vim le caag tug ntseg txhaj yuav xaiv kom muaj tej qhov chaw kom nyob tau kaaj sab nrho, vim yog xaav tau txuj kev ywj pheej. Txhua yam tsaj txhu nyob rau noob neej no ces yeej muaj lub sab lub ntsws xav. Peb ua tus neeg nyob ces ua neeg zoo, seb xab nyaj lwm tas mus kho rau lub tswb saum ntuj, es seb txiv huab tais tuam meem huab puas yuav muab peb xa mus nrhav tau peb tug txij tug nkawm os. Tej zag koj tsis paub, koj twb yog nkauj ntseg los kuj muaj. Qee lub sij hawm koj tu tu sab, koj has tas ua caag koj txom nyem sab ntsws ua luaj, caag lub ntuj muab koj raug txim, tab sis ntshe koj twb yog nkauj ntseg kom koj xaav li hov. Vim has tas qee lub sij hawm koj ua dlaab tsi los caag koj tsis muaj moo kag li. Koj ua dlaab tsi los koj ua poob, koj ua li caag los ua tsis tau. Tua neeg nplaj teb nyo hab thuam koj, ntshe koj twb yog nkauj ntseg. Qee lub sij hawm koj txom nyem sab ntsws koj xaav tuag, ua ntej koj yuav txov koj txuj sa, koj tsis txhob tua koj tug kheej, ntshe tej zag koj twb yog nkauj ntseg hab. Ib tas dlhau ib tas, txuj kev npam yeej moog tsis dlhau, vim has tas koj ua taag los koj rov ua dlua. Es kom peb txhua leej txhua tug nyob rau huv nplaj teb no ncu ntsoov has tas, yog muaj ib hnub twg koj nyuaj sab nyuaj ntsws, kom koj ncu has tas ntshe koj yog nkauj ntseg xwb, es koj txhaj nyuaj sab tag npaum nuav, tag nrho ib puas tsaav yaam nyob rau noob neej koj txhaj nyuaj ntsws tag npaum nuav, es kom koj tswj koj txuj sa kom ntev, kom muaj ib hnub twg koj moog txug rau sau tuam meem huab txiv huab tais ntuj, es kom koj txhaj le nyob dlhau koj qhov yim txwv os. Ib tsoom Moob nplaj teb uas yog nkauj ntseg hab nraug noog, nyob zoo me nawb, ua tsaug koj zoo hlub. Ok, ua li ntawd na, kuv tseem xav xav paub kom ntau tshaj ntawd na, kuv tseem xav tias koj yuav sau kom ntau tshaj ntawd. Tab sis mas koj muab xaus tau li no lawm ces zoo kawg li os los ua tsaug rau koj na. Vam hab ca sab has tas koj yuav has tuaj ntxiv rau peb noog na, ok. Ok, ces zaj lug ntsuag ntawm nuav ces qha tau rau peb kom peb paub has tas qee lub sij hawm peb tub tu sab tej zag peb kuj yog nkauj ntseg hab, kom peb muaj qhuam xam mas xub xub tom pais na qha. Ok, ces peb mus hais lwm tus li na. Peb mus hais lwm tus li na. Nyob zoo rau koj thiab os zoo hlub. Kuv tu tu kuv lub siab kawg nkaus li, koj pab hais ob peb lo lus txhawb siab rau kuv os. Tam sim no ces kuv tab tom nyob tom teb saib koj zoo hlub. Kuv tab tom nyob tom teb, kuv tsis xav mus ua teb li os. Es kuv saib thos las xam saib koj ces ua rau kuv tsis xav mus ua teb es kuv xav nyob saib koj lawm xwb os. Ok, ces kuv hais koj tias kav tsij pais ua teb rau koj tsis tau noj, rau qhov tias koj txhob saib saib kuv ntau ntau thiab, koj saib kuv ntau ntau ces ib chim ces koj tsis tau mov noj, koj tau mus ua teb na. Kuv hais koj tias kav tsij sawv tsees pais ua teb tam sim no na. Koj saib kuv ntau ntau ces ib ntsis koj ua teb tsis nqeg ces ib ntsis ces koj mag cem thiab na. Koj txhob saib kuv heev thiab, koj saib kuv heev tas nyiaj ntau lawm, rau qhov nej nyob tim Nplog ko los tim Thaib teb ko, nej tau them xov tooj thiab them internet thiab, txhob saib kuv heev, ib chim koj mam los saib na, muaj sij hawm mam los saib, kav tsij mus ua teb na, ok. Kav tsij mus ua teb thiab pais nrhiav mov noj, pais nrhiav su noj, pais ua teb na, ok. Kuv hais li ntawd koj xwb os, koj fas dim ua luaj li os, koj txaus txaus luag li os. Ok, kuv hais tus no na. Kuv sau ob qho npam koj hais ib qho xwb npam tsis ua cas, ua tsaug koj lub sij hawm, muaj nqis nawb sis. Os, koj sau ob qho los koj puas xav kom kuv hais dua qhov thib kuv tsis tau hais os? Yog koj xav no ces kuv mam mus hais mas, kuv xav tias nws ib qho xwb no. Ok, yog tias nej sau tham pem ob peb qho tuaj nej pom kuv hais ib qho tshuav ib qho no ces rov qab dim mais kuv na. Nyob zoo os zoo hlub, ua tsaug uas koj hais kuv li neej neeg os, vim kuv nyiam koj hais neej neeg heev li. Kuv quaj quaj li os zoo hlub, thiab kuv nyiam koj heev li, thiab koj los noj 30 xeev khuam es kuv twb xav tias kuv yuav tuaj thaij duab thiab nqa ib qho su tuaj rau koj noj no, tab sis zoo li kuv txaj txaj muag li es kuv thiaj li tuaj tsis tau. Zoo hlub, kuv muaj ib tug hluas nraug wb sib tham los tau peb xyoos lawm, tab sis nws yog ib tug uas nyiam kuv dua, tab sis kuv mus saib es lawv tias wb tsis yog ntawv txij ntawv nkawm no es Lawv lam hais xwb los hais tiag os, tab sis kuv xav tias wb twb sib sib hlub no es kuv xav tias kuv tsis muaj li lawm hais. Ces dhau ntawd tom qab kuv saib li ntawd tag ces kuv ntsib tus tub hluas nraug, wb nyob ib lub zos es nws mus kawm ntawv los ces nws los saib kuv, tab sis tus ntawd zoo li nws zoo nraug dua, es kuv nyiam nws dua, zoo li kuv hu nws xwb os. Ho kuv tus hluas nraug twb tham tau, wb tham tau peb xyoos ntawd ces lawv tias wb tsis yog ntawv txij ntawv nkawm no, tab sis nws ho muaj kev sib nkag siab no. Nws ho yog tus hlub kuv dua. Kuv tsis paub yuav tham tus qub los tham tus tshiab os zoo hlub. Zoo nkauj, thov koj nrog peb nyob mus kom ntev ntev, kuv nyiam saib koj heev li os zoo hlub. Koj pab hais ob peb lo lus txhawb siab os seb tus twg thiaj zoo os. Nyob zoo rau koj nawb, ua tsaug rau koj lo lus zoo nawb. Yog hais tias koj xaiv tsis tau koj tus txij tus nkawm, koj mus saib saub lawv hais tias nws tsis yog koj tus tav, tab sis zoo nkaus nws hlub koj dua. Yog li sim sau lub npe tuaj rau kuv sim saib rau koj seb yuav. Kuv saib los kuj leej li ntawm 99% rau tib neeg coob kawg li thiab. Lawv kuj thov thov kom kuv saib kawg, tab sis kuv tsuas saib tus neeg uas nws muaj kev nyuaj siab tiag tiag xwb. Es koj sau koj tus hlub, koj sau koj tus hlub thiab koj tus tshua uas nws hlub hlub koj ntawm ko es koj mus saib lawv tias neb tsis yog txij nkawm, muab nws lub npe thiab noob nyoog thiab muab koj lub npe noob nyoog tuaj rau kuv, es cia niam laus zoo hlub mam li saib rau koj. Yog hais tias neb tsis yog txij yog nkawm tiag no los kuv mam li qhia koj kev khub los yog hais tias kuv mam qhia rau koj. Yog hais tias neb yog txij yog nkawm tiag ces kuv mam li qhia rau koj nawb, es koj txhob hnyav siab txog qhov ntawd. Kuv hais li ntawd rau koj xwb os los, es qhov ko ces kuv tsis pom qab nrog koj xaiv li na. Es koj mam li sau tuaj kuv mam saib rau koj los. Do me and my husband too. Babe, you very happy for whatever you have right now. Koj tseem nej saib tsis na, kuv tsuas saib rau cov tib neeg uas nws lwj siab lwj ntsws nws qhov kev tw lawm tiag tiag xwb na. Ces kuv tsuas saib rau tus ntawd xwb na. If you don't depressed enough ces tsis tas saib li na. Ok, ces peb mus hais lwm tus li na. Ho yog lig lig lawm ces tsam koj saib saib nkees nkees, tsis hais los tsis ua cas los? Kuv tseem loj li. Sister, yog li ntawd kuv mam hais tam sim no. Peb saib soj. Npob mob kuv lub siab, cas yuav ntau ua luaj li no. Cas ntau tag npaum li no. Ntau tiag tiag, ntau tiag tiag. Ntau tiag tiag, ntau tiag tiag, yog qhov twg, yog qhov twg na los. Ua yog qhov twg ne? Sister, kuv tsis to taub hais tias nws yog qhov twg, koj puas kam rov qab muab sau kiag, pov kiag rau hauv no kuv mam hais, rau qhov koj sau ntawd kuv tsis paub tias yog pib qhov twg tuaj. Ntau tiag tiag, ntau tiag tiag, ntau tiag tiag. Sab me no yog lus qhuab ntuas, tsis hais qhuas mus rau leej twg, cov phooj ywg koj tsis txhob chim. Twb yog vim tias koj siab dub, koj tsis hlub koj thiaj li npam, txoj kev npam thiaj raws los txog. Twb vim yog koj siab txia ntshav, koj mus khav tias koj no zoo, txhua lub xyoo koj thiaj li quaj, nyob nyuaj nyuaj tsis zoo li qub, tus koj hlub tsis hlub koj lawm. Kuv pog ntxawm tsuas hais li no kom koj nco los ua neeg zoo nawb mog. Kuv hais qhov no rau dawb, kuv lam hais paj huam ua si nej xwb os. Tam no kuv mus hais tus no li no. Ntau tiag tiag, ntau tiag tiag, ntau tiag tiag, tus no ntau tiag tiag no, ok. Nej puas tau nkees mas? Hi sister Zoo Hlub, please share my story with everyone. Nyob zoo os sister Zoo Hlub, thov koj qhia kuv txoj dab neeg rau txhua leej txhua tus nawb. Advice and criticisms are fine as I would like to move forward with this. Txawm hais tias nej yuav muab advice rau kuv thiab thuam kuv los kuv yeej kam. Sorry, I don't know how to write in Hmong too much. Please keep me anonymous. Thank you. Thov txim, kuv tsis paub sau ntawv Hmoob, es kuv sau ntawv lus Meskas, thov koj txhob qhia tias kuv yog leej twg. It was back in August of 2011. Lub sij hawm thaum xyoo 2011 mus rau thaum lub 8 hli ntuj, I went to camp for a week and met this guy who lived in the same town as me. Kuv mus ua si, camp no lus Hmoob yog dab tsi ne? Tos na, camping los tos na, tos kuv nug tso. Sister, koj hais tias koj mus tom camp no yog koj mus camping los koj mus dab tsi os? Koj clarify qhov no kuv thiaj piav tau ncaj ncaj os. Tos na, nej tsis pom kuv os? Tsis tau, tseem nyob yuav tau mloog os. Oh yeah. No, it's not okay. She gonna to leave us to YouTube. My froze, but I went back out and come back. It worked. Okay. So txhais tau tias nej qab pom kuv los? Nab rab ib lauj. Church camp. Oh, okay, church camp. Ces txhais tau tias nws mus tom tsev tshawj. Hais dua na. It was back in August 2011. I went to a camp for a week and met this guy who lived in the same town as me. Nyob rau puag thaum xyoo 2011 thaum lub 8 hli ntuj, kuv tau mus rau tom ib lub tsev tshawj. Ces kuv tau ntsib ib tug tub hluas uas nws nyob hauv ib lub zos ib yam kuv thiab. I never met him, of course, but I knew his sister. Kuv yeej tsis tau pom dua nws, tiam sis mas kuv yeej paub nws cov muam. He's 4 years older than me. Nws hlob kuv 4 xyoos. On the last day of camp, thaum hnub kawg rau tom tsev tshawj, he and I start bonding, getting to know each other. Nws thiab kuv wb pib los sib tham hais lus, ces wb paub txog wb tus kheej kom wb sib paub. I eventually fell for him and he did too. Ces zoo nkaus kuv cia li nyiag nyiam nws lawm thiab nws kuj cia li nyiag nyiam kuv lawm thiab. Every day he and I would talk and he would tell me his past. Txhua txhua hnub nws thiab kuv wb yeej tham, ces nws yeej qhia txog kuv, txog ntawm nws tej yav tas dhau los. Oh, battery, oh, kuv li battery tas os, kuv li npev tas os, oh my god, oh my god, kuv li npev tas os, kuv lub roj sai sav roj. Oh, kuv li npev tas os, my battery die. Oh, kuv li npev tuag, nej puas pom kuv? Nej puas pom kuv? Kuv li npev tuag, tos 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 tos. Oh, sister, kuv tab tom start nyeem koj qhov es thav pem na, tsam kuv li npev, I mean, kuv lub phone battery tuag, nws tas os. Nej tsis pom kuv as? Tsam nkaus tsis muaj neeg pom kuv lawm, kuv lub npev tuag os. Nej tsis pom kuv os? Nej pom kuv? If you can't read it tonight, you can read it another day. I can still see you. Oh, okay. Yog ntawd ces kuv nyeem ho. Yog ntawd ces kuv nyeem mas. Yog ntawd ces kuv nyeem mas yog koj tseem pom. If koj pom xwb, tib neeg tsis pom kav liam mas, tab sis yog koj tseem nyob hauv ko koj pom ces kuv nyeem mas. Okay, let me start it again. I'm so sorry. Puag thaum xyoo 2011 thaum lub 8 hli ntuj, kuv tau mus rau hauv ib lub tshawj. Kuv tau ntsib tus tub hluas ntawm no, nws nyob nrog hauv ib lub zos kuv nyob thiab, tiam sis kuv yeej tsis tau ntsib dua nws, tiam sis kuv paub nws cov muam. Nws yog 4 xyoo hlob kuv. Thaum hnub kawg uas mus rau tom lub tshuaj ntawd, kuv thiab nws wb tau sib hais lus, thiab kuv thiaj li paub txog ntawm nws, nws thiaj paub txog kuv, ua rau wb sib paub. Kuv kuj cia li qaug kev hlub rau nws lawm, nws los kuj tau qaug kev hlub rau kuv thiab. Txhua txhua hnub nws thiab kuv wb tham, ces nws yeej qhia kuv txog ntawm nws tej kev hlub yav tas dhau los. Kuv hlub nws heev, kuv hlub txawm hais tias kuv paub txog txhua yam txhua tsav ntawm nws yav tas dhau los los yeej ua tau rau kuv hlub nws. Thaum lub sij hawm lub 10 hli ntuj 2011 ces wb thiaj li sib tham. Nws niam nws txiv lawv tsis nyiam kuv vim hais tias kuv nyuam qhuav muaj 15 xyoo xwb, ho nws muaj 19 xyoo. Kuv kuj mus rau tom nws lub tsev thiab, tab sis nws niam nws txiv yeej tsis hais nyob zoo los yog hais tias mus ho tuaj rau kuv li. Nws cov sibling uas yog nws cov muam thiab cov kwv cov tij laug los yeej yog noob nyoog ib yam kuv thiab. Ces lawv kuj hais lus nrog kuv thiab. Muaj ib hnub kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv, kuv hais rau kuv niam hais tias, I told my parent and my mom told him. Ces kuv hais rau kuv niam txog ntawm nws thiab kuv wb, ces kuv niam hais nws hais tias, kuv xav hais tias qhov zoo tshaj plaws ces kom koj tsis txhob tuaj ntsib kuv tus ntxhais ntxiv lawm. Kuv niam hais li ntawd rau nws, vim hais tias koj niam koj txiv twb tsis nyiam kuv tus ntxhais na, koj txhob tuaj ntsib kuv tus ntxhais ntxiv lawm nawb. Kuv niam hais li ntawd rau kuv tus hluas nraug. Kuv tsis xav kom koj yuav kuv tus ntxhais es yuav ua rau kuv tus ntxhais hnov tau tus kheej hais tias koj niam koj txiv lawv tsis tos txais kuv tus ntxhais. Yog li ntawd, kuv tus qub hluas nraug thiaj li tau dag rau kuv niam hais tias nws niam thiab nws txiv mas nyiam kuv heev. Muaj ib hnub kuv niam thiaj li hais nws hais tias, vim li cas kuv thiaj li tsis mus tom nws lawm? Nws hais rau kuv hais tias nws tsis xav coj kuv mus los yog tias tsis xav kom kuv mus nyob rau tod, vim hais tias lawv tsis nyiam kuv. Lawv hnov tau lawv tus kheej hais tias zoo nkaus tsis zoo thiab lawv hais rau nws kom nws tsis txhob coj kuv tuaj rau tod lawm. I went over more and they start talking to me and treat me with respect. Ces kuv rov qab mus rau tom lawv ces zoo nkaus lawv pib hais lus zoo zoo rau kuv thiab rov qab pib ua zoo rau kuv. In 2013, his dad passed away. Thaum xyoo 2013, nws txiv tau tag sim neej. My ex-boyfriend changed, ces kuv tus qub hluas nraug ntawd txawm cia li pib hloov lawm. He talked to me less, nws cia li hais lus rau kuv tsawg tshaj qhov qub, thiab nws cia li tsis tuaj ntsib kuv lawm. Thaum lub sij hawm dhau mus rau thaum lub 12 hli ntuj xyoo 2013, ces nws thiaj li tau muab kuv tso. He told me he lost feeling for me, nws qhia rau kuv hais tias nws tsis hlub kuv lawm thiab nws cia li tsis xav muaj dab tsi nrog kuv ntxiv. Nws cia li mus ntawm kuv lub tsev, ces nws cia li tsis pub thiab tsis tuaj ntsib kuv thiab tsis hu kuv lawm. Kuv xav hais tias tej zaum nws lam tso dag rau kuv xwb, ces kuv hu rov qab rau nws cov muam lub xov tooj hais tias kuv xav nrog nws tham, los nws muab lub xov tooj tua kiag xwb, nws tsis nrog kuv tham. Ua rau kuv cia li txawv thiab kuv nyuaj lub siab, thiab zoo nkaus kuv cia li tsis pom qab yuav ua li cas rau lawv txhua leej txhua tus lawm, ces kuv thiaj li txiav txim siab. I stopped talking to my family and became depressed, ces kuv thiaj li tsis nrog kuv tsev neeg tham lawm, kuv cia li nyuaj lub siab nyuaj ntsws. Somehow my ex-boyfriend know that my senior ball was coming up and he asked me back out in January of 14. I said yes. Tsis paub xyov yog vim li cas ces kuv tus hluas nraug nws yeej paub hais tias kuv yuav txog lub caij uas kuv yuav mus ua si uas yog xyoo kuv nyob 12 ntawd lawm ces nws thiaj li rov qab hais kuv tias kom wb los sib tham dua thaum lub 1 hlis ntuj xyoo 2014, ces kuv kuj rov qab tau zam lub txim tham nws lawm. We were back together for about a month and then he broke up with me. Wb rov qab sib tham dua, tab sis mas sib tham tau ib lub hlis xwb nws twb rov qab muab kuv tso lawm. He told me that he felt bad for me not having a date for to my senior ball. Ces nws hais rau kuv hais tias nws chim thiab nws npau taws qhov kuv tsis nrog nws mus rau ntawm qhov hoob 12 tiav es mus ua si ntawd. So he asked me back out because he pity me. Ces nws hais rau kuv kom wb txoj kev hlub mus tsis taus lawm, kom wb tsis txhob mus ua ke vim rau qhov hais tias nws xam tsis pom tias kuv yuav hlub nws tiag. Well, how did he break up with me? Vim li cas ces nws thiaj li tso kuv rau tej yam zoo li no? Vim li cas ces qhov nws tso rau kuv tso li cas? He was at work and I figured I go surprise him. Nws tseem tab tom ua hauj lwm, Ces kuv txawm xav hais tias kuv yuav mus kom pom kiag nws es kom nws cia li ceeb ua ib qho kev zoo siab thaum nws pom kuv. When I saw him walking to his car, thaum kuv pom nws tab tom taug kev mus rau tom nws lub tsheb, I got out of my car and ran up to him to give him a big hug. Kuv tawm hauv kuv lub tsheb, kuv dhia ceev ceev mus khawm nws, mus khawm nws ib teg muaj muaj zog heev, mus khawm nws siv zog heev. He saw me, he stopped and pushed his hand out to get me away from him. Thaum nws pom kuv ntawd, nws nres thiab nws muab kuv thawb tawm ntawm nws lub cev ntaj nrug kom deb ntawm nws. He told me to leave him alone to go home. Nws hais rau kuv hais tias, tsis txhob tuaj ntsib kuv lawm thiab koj kav tsij mus tsev. Kuv hais nws hais tias, no. I was sad, kuv tu siab. I told him I wasn't going home until he told me what's going on. Kuv hais nws hais tias kuv yuav tsis mus tsev kom tsoom kuam koj qhia rau kuv tau hais tias yog vim li cas. He followed me to my house and we sat and talked. Ces nws thiaj li caum kuv los rau tom peb lub tsev, ces wb zaum wb thiaj li tham. He sat on the other side of the couch and refused to sit next to me. Ces nws zaum tom ib lub roob nyob ntawm kuv ib sab, nws tsis kam zaum nrog kuv ua ke. When I sat next to him, he moved away. Yog tias kuv mus zaum ze nrog nws ces nws txav kiag xwb. We talked and he told me that he was breaking up with me again. This time for real. Ces wb tham, nws hais rau kuv hais tias, zaum no kuv tso koj ces kuv tso tiag tiag lawm os, tsis zoo li yav tas es tso koj tag yuav rov qab tham koj dua. Zaum no kuv tso koj ces kuv tso tiag tiag lawm nawb. I feel like I black out because I don't remember what happened. Kuv hnov zoo nkaus li txhua tsav txhua yam tsaus ntuj nti xwb vim tias kuv twb tsis nco qab hais tias muaj dab tsi tshwm sim lawm. All I remember was standing in front of his car telling him to talk to me and explain to me why he's breaking my heart. Kuv hnov qab hlia, qhov kuv nco tau ces tsuas yog hais tias kuv sawv nrug ntawm nws lub tsheb es hais rau nws hais tias kom nws qhia rau kuv vim li cas nws thiaj li ua mob kuv lub siab. It was winter time and he told me to go back inside. Thaum lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas caij ntuj no, ces nws hais kom kuv rov qab mus rau hauv tsev. I said no, kuv tias kuv tsis mus. He eventually called my house phone and my sister answered telling me that someone want to talk to me. Ces nws thiaj li hu rau tom peb lub tsev, hauv peb lub tsev muaj lub xov tooj hauv tsev, ces kuv tus niam laus los yog kuv ib tug xis xwm thiaj li teb tau. Ces nws hais tias muaj neeg xav nrog kuv tham. I ran inside and he left. Ces kuv mus rau hauv tsev ces nws cia li khiav mus lawm xwb. That was the last time I have ever saw him at my house. Ntawd yog thaum kawg uas kuv ntsib nws lawm xwb nyob rau tom peb tsev. I was sad, kuv tu siab. I cried for a day, kuv quaj ib hnub li. I didn't eat, kuv tsis noj. I lost a lot of weight, kuv yuag tas. And became angry and sad at everyone. Ces kuv cia li nyuaj siab nyuaj ntsws thiab npau taws rau txhua leej txhua tus. I shut myself away from my friend and family because of him. Kuv thiaj li tau muab kuv tus kheej kaw thiab txav kom deb tau kuv tsev neeg thiab kuv cov phooj ywg vim rau qhov nws muab kuv tso kuv thiaj ua li no. In the same year, 2014, I graduated from high school and went to college. Tom qab xyoo ntawd uas yog tib xyoo 2014, kuv thiaj li tau kawm ntawv tiav high school, ces kuv thiaj li tau mus kawm ntawv qib siab. I start drinking and party a lot, ces kuv cia li pib haus dej haus cawv thiab mus ua si heev. I cried every time I was drunk and would call him. Kuv quaj txhua txhua zaus thaum twg kuv qaug dej qaug cawv ces kuv yuav tsum hu rau kuv tus hluas nraug. He ended up blocking my number, ces nws cia li muab kuv tus number block tsis pub kuv hu tau rau nws lawm. I slowly start moving on. Kuv maj mam pib maj mam tshem nws tawm tam sim mas. Every time when I drink, I thought about him. Txhua txhua zaus thaum twg kuv haus dej haus cawv ces ua rau kuv xav rov qab txog nws dua. A year later, tom qab ib xyoos, I start talking to this guy I knew when I was younger. Tom qab ib xyoos ces kuv pib nrog dua ib tug txiv neej tshiab tham. Tus ntawm no kuv twb paub nws puag thaum kuv me lawm. He just came back from the army and we start talking. Nws nyuam qhuav los tom qhov chaw tub rog los yog ua thab ham los ces wb rov qab pib sib tham dua. He and I start dating a few months later. Nws thiab kuv wb pib sib tham ua nkauj ua nraug tau ob peb lub hlis tom qab. But even so, I was still thinking about my ex-boyfriend. Txawm li cas los kuv yeej tseem nco txog kuv tus qub hluas nraug tsis ploj. My boyfriend love me and he's very supportive of me. Tiam sis kuv tus hluas nraug ntawm no nws hlub kuv thiab nws txhawb nqa kuv heev. Nws hais rau kuv hais tias yog kuv xav tau kev pab, kuv xav tau ib yam dab tsi los kom kuv hais rau nws thiab kom txhua yam txhua tsav yav tag dhau los kom kuv muab hnov qab mus. I should talk to my ex and let him know that I forgive him. kom kuv nrog kuv tus qub hluas nraug tham es kuv qhia rau nws tias kuv nov qab tau nws lawm. But I couldn't do it. Tiam sis kuv ua tsis tau li ntawd. I just couldn't do it. Kuv yeej ua tsis tau li ntawd. I feel angry every time I thought about him. Kuv npau taws txhua txhua zaus thaum twg kuv xav txog kuv tus qub hluas nraug. Why? Vim li cas kuv thiaj ua li ntawd? He date two, three girls after breaking up with me. Kuv tus qub hluas nraug ntawd nws tham ob peb tug hluas nkauj tom qab uas muab kuv tso lawm. He let me unbound he lost feeling for me. Nws muab kuv tso tseg yam li uas tsis muaj nuj nqis thaum uas nws tsis xav hlub kawg txog kuv. I build up so much hate for him. Ces ua rau kuv ntxub nws heev tau tsav ntau yam. But for some reason I still love him. Tab sis txawm nws ua li ntawd rau kuv los tsis paub xyov yog vim li cas kuv yeej tseem hlub nws. Even today I think about him. Txawm hais tias hnub no kiag xwb los kuv yeej tseem xav txog nws os zoo hlub. I know I shouldn't be thinking of my ex because it's been 5 years since he left me. Kuv paub hais tias kuv yuav tsum tsis tsim nyog xav txog kuv tus qub hluas nraug ntawd lawm, twb tau 5 lub xyoo uas nws tso kuv tseg. My current boyfriend love me so much. Kuv tus hluas nraug tam sim no hlub kuv heev. I love him too. Kuv hlub nws thiab. But I feel like there is no closure to my ex break up with me. Tab sis kuv hnov tau hais tias txoj kev hlub uas kuv nrog rau kuv tus qub hluas nraug qhov wb sib tso ntawd zoo nkaus li yeej tseem tsis kaw tseg. I don't know what to do to really move on from the past. Kuv tsis pom qab yuav ua li cas, kuv tsis paub yuav ua li cas kuv thiaj yuav tshem tau txhua yam yav tag dhau los. I'm happy with my boyfriend, but there are times when I listen to sad song and it make me think about the past and my ex. Kuv yeej zoo siab nrog rau kuv tus hluas nraug tam sim no, tab sis muaj qee lub sij hawm thaum twg kuv mloog cov nkauj tu siab, ces ua rau kuv rov qab nco dheev thiab nco txog yav tag dhau los txog kuv tus qub hluas nraug. Right now he's currently dating a white girl. Tam sim no kuv tus qub hluas nraug ntawd tham ib tug poj Meskas. What I don't understand is how could someone move on so fast? Qhov kuv tsis nkag siab vim li cas tej tug neeg es nws yuav mus hnov qab tau txhua yam yav tag dhau los ceev ua luaj. How do I close the book and move on to the next book? Kuv yuav ua li cas thiaj li yuav muab tau yam li ib phau ntawv muab kaw kiag tseg es mus nrhiav dua ib phau ntawv tshiab? Why do I still feel this way about my ex? Vim li cas kuv pheej tseem nco kuv tus qub hluas nraug ua luaj? Thank you for sharing my story. Ua tsaug uas koj pab nyeem kuv txoj neej neeg los yog kuv qhov story. Ok, ces nej xav hais tias yuav hais li cas rau tus me hluas nkauj ntawm no? All this txiv neej no. Ok, ces nej xav li cas na? Rau qhov hais tias nws pheej tseem nco nco nws tus me qub hluas nraug. Nws tseem nco nco nws tus qub hluas nraug kawg nkaus li. Txawm hais tias nkawd twb sib tso tau 5 xyoos no lawm los nws yeej tseem nco nws tus qub hluas nraug heev. Nws twb mus muaj dua ib tug hluas nraug tshiab lawm los qee lub sij hawm nws yeej tseem nco txog nws tus qub hluas nraug tshaj plaws li. It's okay to move on. You only hate him because you both didn't have any closure. All you can do is move on. All you can do is think of it as you had loved him once, then it's good enough. Don't dwelling on lost love, sis. I feel you been through it. Hnov qab tau lawm os. Puas tau txog kuv thiab os? Txog kuv thiab ces ua lub heart os. Puas tau txog kuv thiab os? Pais khab nab di kuas qha kom koj mus rau yav pem suab nawb. Hab nyob zoo os zoo hlub, nyob zoo ua ib siab os, ok. Something is wrong with your life, huh? Nej tsis pom kuv los? Finding a closure with your ex will not come because he is avoiding you. Love your boyfriend now because if you keep pouting. Nej tsis pom kuv os, rau qhov nws tias nws tsis pom kuv os. Something is wrong with your life. Nej tsis pom kuv os, nws tias nws tsis pom kuv, nej tsis pom kuv os. Sister, koj tsis pom kuv os? Lawv tias lawv tseem pom kuv, koj tsis pom kuv os? Yog nws tsis pom kuv ces kuv tsis hais lawm. Yes, see you mas, tab sis nws tsis pom kuv, nws tias something's wrong with my live. You frozen. Oh, kuv froze los? No, kuv tsis pom. Ok. Yog koj tsis pom ces kuv mam hais kaw lus hauv no rau koj mloog nawb. Nyob zoo rau koj sister, ua tsaug ntau ntau uas koj muab koj qhov story tuaj hais, kuv yeej paub hais tias nrog koj tu siab kawg nkaus. Tab sis koj muab xav li no, ib tug neeg nws twb tsis hlub yus tiag, nws lam dag yus xwb, nws muab yus ua si. Tiam sis mas yog ib tug neeg nws saib yus tsis tau nqi. Kuv qhia rau koj paub hais tias yog ib tug txiv neej es koj hu mus rau nws es koj quaj koj tias koj nco nws, nws muab tau nws lub xov tooj tua es nws tsis hlub koj, txhais tau tias nws rhuav koj heev. Koj yuav tsum xav hais tias nws tsis hlub koj lawm. Txawm koj nrhiav tsis tau txoj kev tawm hais tias vim li cas nws thiaj tso koj, yog koj tsis zoo rau qhov twg cas nws thiaj tsis hlub koj. Koj txhob muab qhov no coj los ua ib qho chaw nco thiab ib qho chaw mob siab ntsim siab rau koj. Koj muab xav kiag hais tias tej zaum koj muaj tej yam uas nws tsis nyiam koj los koj zoo tsis txaus rau nws xwb, nws thiaj li tso tau koj mus yooj yim tag npaum no. Ib co txiv neej mas kuv muab qhia rau koj, lawv tsis nyiam yus tiag tab sis lawv lam tham siv yus lub cev ntaj nrug xwb. Ib co txiv neej lawv lam tham yus es lawv nrog yus pw ua si xwb. Tej zaum koj mob mob siab vim rau qhov koj tau hlub nws tas siab nrho, es koj thiaj mob siab ua luaj. Tab sis mas yog hais tias tus tam sim no nws twb hlub hlub koj lawm, koj kav tsij hlub hlub nws thiab ua lub neej kom zoo zoo, thiab ua txoj kev hlub kom zoo zoo kom koj tus qub los nrog pom hais tias koj mus muaj ib lub neej zoo lawm los yog hais tias koj muaj ib tug neeg hlub koj lawm, thiaj li rov qab ua rau nws khuv xim koj. Nws twb tsis tseem ceeb, twb tsis tsim nyog ib qho dab tsi rau koj yuav nco thiab koj yuav khuv xim txog nws. Yog li no koj lub neej yav pem suab yog qhov yuav zoo tshaj rau koj. Koj kav tsij ua zoo zoo rau tus hlub koj ntshe yuav zoo dua. Nco ntsoov hais tias yog koj yuav tau ib tug neeg uas nws tsis hlub koj es koj hlub nws xwb ces hais rau koj paub hais tias koj lub neej nyob nyuaj heev. Yog koj mus yuav tau ib tug neeg uas lawv hlub hlub koj es koj tsis tshua hlub lawv, lawv thiaj li saib koj muaj nqis. Txhua txhua lub kua muag koj quaj, txhua txhua yam khoom koj nqa nyav, lawv thiaj yuav nrog koj nqa thiab lawv thiaj cev tes so koj lub kua muag, thiab puag koj rau lawv lub xub ntiag thaum lub sij hawm koj nyuaj siab thiab nyuaj siab. Kuv hais rau koj paub hais tias yog kuv yog koj, kuv xub xaiv tus hlub kuv xwb na koj thiaj tsis yuam kev. Can't see you. If you guys can't see me, then I go sleep. Es ua tsaug koj muab tuaj rau kuv hais na. Internet tsis zoo kuv hais tsis tau lus zoo rau koj npaum cas los koj txhob xav li cas na. Happily nrog tus ntawm ko tus hlub hlub koj xwb os los. Ok, nej tsis pom kuv ces kuv mus pw os. Sib ntsib dua na. Kuv mus pw lawm, bye bye. I love you guys. Kuv mus noj fawm lawm. Kuv tshaib plab dhau, kuv mus noj fawm lawm. Kuv mus noj fawm. Kuv tsis nco qab tias kuv muaj daim no lawm. Kuv mus noj fawm lawm na. Nej tsis pom kuv ces kuv mus noj fawm lawm. Kuv kheev fawm lawm, sib ntsib dua, bye. Good night, good night, good night. Tsis muaj neeg pom kuv, tsis muaj neeg pom kuv ces kuv me ko tsev ca la ka. Tsis muaj neeg pom kuv ces kuv mus na. Sib ntsib dua, sib ntsib dua rau nej txhua leej txhua tus na. Kuv mus kiag lawm.